Tuni Tonzang kikapna tawh kisai-in mipite i thei ding, mipite zui ding nga kilawm pawlkhat gen nuam ing, mipite ading gen nuam ing. Tuni a den, April ha a den ni 3 ni hi a, ZRA ten Tonzang hong pusimin sun tungtawn hong kikap. Tua mi tungtangah mipite i sep dinga kilawm, mipite zui dinga kilawm pawlkhat om ni aw, pawlkhat om in, tua mi galvai a vel i sep ding za kisem ciat man ni aw, manin i langa ten zong a sep ding za na sem, gamsanga ten zong a sep ding za na sem in, manin a hiangin tua mi munah, tua mi a di a di in social media tawh kisai aw, online zahdan ni aw, Facebook zahdan ci dan aw, them khat pen gen dinga bel a kisam lo a, zui siam zah siam lei kilawm ka sa hi nin, a hianga zang siam lo i aw, zui siam lo tel lo i hi cianga tuni tua mi mipite in i zah dan ding, i zui dan ding tawmkhat kei i kisam ka sa giaugiau pawlkhat mipite tungah hong hawm sawn nuam ing. Bang hei ci leh a khatna, tu laitak Kawlgam bup a ngalian vai tawh mi tampi tak a buai, a ta a kap a kibuai laitak ei kikap ci pen nambat khat a zumhuai mahmah pi khat thu hi nin, a zumhuai mahmah pi khat thu hi nin. Ei nop a kikap lah hi lo i hi cianga, i tel thu a kikap lo lah hi lo i hi cianga, kikap lo lah phamawh ci vai. Hi nin bang ni ngai ci leh tua mi a zumhuai mahmah thu pen kang gen om pen bang ngai ci leh mi namdangte kungah gen ngai lo, mi namdangte kungah gen ngai lo nambat khat. Na naseppite uh Kawlte ahi zongin, Mon, Zakhai, Chan, Shan hi zongin, midangte kungah gen ngai lo uh a ka tuat hi, midangte kungah na gen dalil uh. Na naseppite uh midang, mi namdang op leh tuate kungah tam thu na gen dalil uh ci, tua mi a khatna vai a nuam ung. Ei in i thei teng tawh phasah lel ding, i nin mi namdangte tawh pen naingan yi lang haw, a dang haw kikup le kikum lel ding. Midangte thei ding a zumhuai mahmah pi khat i ci in, midangte kung na gen dalil un ci nambat khatna vai a nuam ung. Tua ciang nambat nihna ah, thu kician lo tam lua, thu kician lo tam lua. Bang hei ci leh tua mi thu kician lo, kawla hala thu zia mipi tampi tak a lunghimawh, a buai lo, a tahsang ci dan aw mi tam hi cianga, tua mi thu kician lo hi leh bangmah lai zong group ci la, Facebook ci la, lai zong ge a dau len, bangmah zong ten dalil uh, hi thei leh thu kician tahtah lo hi sia hi leh, thu kician sitset ahi leh bel gen lawmte gen pan ning e, gen lawmte gen pan ning in. Kawla hala tam lo, ken tua dan hi um maw veng aw ci haw bo mi kua gen ngai lo. Hi nin tua dan hi leh kilawm ci haw bo mi kungah gen ngai lo, tua mi khat, nambat nihna, thu a kician lo pi ahi a hi leh gen ngai lo, i langa mi piana lo sia, mi piana te in ang gen leh bel, tua dan, tua dan, tua mi tunga zang e ci dan a kician sitset ciang gen pan ding, nambat nih. Hi nin nambat thumna ah, i kidop mahmah dinga bang e ci leh, gentehna, tua mi gal le sa vai hi cia, ei i si zonga, i galte si zonga, Facebook tung la ten ngai lo. Ei i sanggam khat hi zongin, i galkap khat hi zongin si leh bel kidam a, a yang gal hi cianga amate si leh ei si, a si si leh ei si ding, ei si si leh amate si ding ci dan. A lang nih tua zong a si bel om kawikawi thei ma, a liam haw zong om kawikawi thei ma. Tua pen social media tung la post seng ngai lo. I miten i tel ding khat a, ba Facebook tung la post seng ngai lo. A thei dia kilawm na gual khat le ni aw bai leh, i ci ve aw cin a mante na hahdap lel aw, kihahdap lel ding. Hi nin Facebook la tua dana nei bawl uh, ko tua ci, ko tua dana liam, ko tua dana si ci aw kisam lo lai aw, i tel ding mahmah ding khat a. Tua mi thute pen gen dinga zong kisam ka sa lo, kilawm zong ka sa lo in. I mite pen a kilawm lo a gamta aw. I mi bang e, sep dia kilawm lo te pi i sep kha aw. I nin, tua mi dan haw, gentehna, nua sia lang haw bang, a phitpiat haw ciat le, i nua thu haw bang ciat le. Facebook zosia i mobile sa maw, tua mi misiman haw, tua dan, tua dan nei bawl ciat. Tuate kisam lo hi, ahi thei le. Na group sung la ua khat le khat tua dan thu om e, tua dan hi e, tua mi tua ci e ci. Kihah le kihah kawikawi lel ding la, i nin social media tung la tamte na set a theza ngai lo, social media pen ei Zo teng bek i zah hi lo, i aw leitung buppi i zah hi cianga, tua mi thute pen ahi thei le social media tung la thezah ngai lo, i aw, tua mi khat hing gen nuam ungin, tua pen thumna, a lina bang hei ci le, tana a kawng tuh, i aw, a kawng tuh, sua ven, bang na ci ta pha dua, fake account a cite haw, thugen haw, lungua uk ngai lo, i aw, amate tampi, tampi ta in, tua mi fake account tampi ta kihong in, thu hi lo lo kigen lel ta pen, tua pen ka zuhsaih ngai vet lo, i aw, ka zuhsaih ngai vet lo, i nin, i ka zuhsaih ding pen, a di a, mi piana, a kamtangte i aw, mi piana, te i thu tawh taih zai a, i kithuzah haw pen, up pan ding, san pan ding hi nin. Tana Facebook tungah phen in, tuate tua ci hi, tuate tua ci a, kigen lel ta haw pen i aw, lungua ka zuhsaih ngai lo hi ci, gen nuam kia ung i aw, tua mi fake account, tua ciang nangma ku da ya zong, tua mi fake account na hon a hi leh, a kisam lopi zuau thu haw gen ngai lo. Kisam ngiang lo, i aw, zuau thu haw gen ngai lo. Fake account na hon nuam le hong kinga, a hiangin thuman gen ding, hi vet se, i aw, thuman gen ding. Thuman ci cianga, ei i thu hi ta le, mi i thu hi ta le, a man gen lel ding la, a man gen lel, tua hi le, ei i account pen a hing den sua, i aw, tua mi a fake account cite pen mi a zong lungua va sim zong ngai lo, comment zong va at ngai lo, i aw. Nang a zong fake account ci hon na nei a hi le, thuman lo zong get ngai lo. Bang ning hei ci le tua mi fake account ci hon mi a thei lo pawlkhat, a lunghimawh sa lel ta lai, i aw. Tua teng a mi hon khat a buai sa lel ta lai, i aw. Hi nin, kei bang tua mi fake account a man tuang lo a, ta den man hi lo limlim ken sim zong sim ngai lo, i aw, zong, video kiten hi lo ken en zong en ngai lo, ka kalsuh ziau, ka kalsuh ziau in. Ta den a man ci haw, ka sui hi ziau lel. Tua dan hi nin. Tua mi mipite in bel, gamsang pan hi ta le, gamniam pan hi ta le, i sep khopkhop bel i sep hi man i aw. I langa ten zong ama i sep khopkhop na sep hi i aw. Tavuan bel i ci, ama i ci lo ma bel, ei le ei kithei ciat vai in i aw. A sem zong om van, a sem lo zong om van in, i tavuan ci mah, ka tavuan ci mah, ka tavuan ci si mah ci bel, ei le ei kithei ciat lel vai in i aw. Hi nin, tua mite pen a zui ha kingkeng lo, zui dinga, a hamsa kingkeng lo cite hi nin, tua mi social media zah dan le Facebook zah dan cite le kamham dan cite haw le online a i mawh pum aw aw ngiang pen ei kal zawh nading hi kingkeng lo, tua mi thei ding i aw. Online a mawh pum aw aw ci ngiangte tawh kal kizo lo in lettui a i lungsim tawh i huah tawh sem ding, i lungsim tawh sem ding, i sum i pai i op le i sum i pai tawh sem ding, lettui sem ding i aw, tua mi pen kal zawhna hi nin. Online a ka opna i kithei si tana cing tana khawng a mawh aw aw cite pen kal zawhna hi kingkeng lo i aw. Fake account po tua mi po ko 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 lel ta cite pen kal zawhna hi kingkeng lo hi ci mipite kung ang gen nuam ung e i aw. Tua teng hi vai, lungdam ei le.